Halo guys, saat ini sedang dilaksanakan ujian akademik bagi calon taruna dan taruni Akpol tahun anggaran 2025 Panda Jatim. Nah, sebelum melaksanakan ujian, panitia akan melaksanakan body checking untuk menghindari peserta melakukan kecurangan dan mewujudkan penerimaan Polri yang betah, bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Materi dalam ujian ini meliputi pengetahuan umum, penalaran numerik, wawasan kebangsaan, dan bahasa Indonesia. Gimana ya kata mereka? Siap, ujiannya susah-susah gampang dan Siap, menurut saya karena saya baru pertama kali daftar, lumayan susah. Siap, untuk ujian Catar Akpol kali ini cukup sulit, namun tidak ada kata sulit ketika kita mau untuk belajar. Siap, semangat! Goyangkan pinggang patah-patah, ikut